الباب الخامس, пхоьалгӀа долу дакъа ду. الإيمان باليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийнах тешар. Къематде ду-кх иза. Цу къематденна цӀераш дуккха ю, церах цхьаъ хӀара ю: тӀаьхьара де. ТӀаьхьара де хӀунда аьлла цунах? Кхин цул тӀаьхьа де доцун дела, тӀаьххьарлера де и долун дела. ТӀаккха цу къематдийнах я цу тӀаьхьарчу дийнах тешар, иза ийманан баххех хилар. Цу ийманан баххаш юкъара и хилара тоьшалла вай кхул хьалхара долу, хӀора а бух балочу хенахь далош долу и цхьа тоьшалла ду-кх хӀокху ялхий баххехь. ХӀунда аьлча ялхий хӀума цхьана меттехь, цхьана хьадисехь хьахийна а ду, цхьана аяташкахь хьехийна а ду. Цу хьокъехь Къуръан чуьра аят дара вай далош, хьадис а дара вай тоьшаллина далош. Ӏумара дийцина долу деха хьадис, цу хьадисехь элчане хаьттинчу хенахь Жабраил-малайко, ийман бохург хӀун ду? Цу хьадисехь дагардира цо, Аллахьах тешар, малайкех тешар, жайнешах тешар, элчанех тешар аьллачул тӀаьхьа, واليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийнах тешар аьлла, цу къематдийнах тешар аьлла. ХӀара цкъа хьалхара дерг дара, и къематдийнах тешар, оцу ийман баххаш юкъара и хилар. Ткъа цу ийман баххаш тӀехь яздина дара хӀара вай доьшуш долу Ӏакъидат жайна. ТӀаккха тӀаьхьарчу дийнах тешар, иза цу юкъа догӀуша, وفيه ستة ضوابط, цу хьокъехь ялх бакъо ю. Иштта кхул хьалха ма-хиллара вай жайна схьадогӀуша, хӀинца кху тӀаьхьарчу дийнах тешар аьлча, кху юкъахь коьрта хьахо кхо леринарг кху жайни чохьа ялх хӀума ду-кх. الضابط الأول, хьалхара йолу бакъо: علامات الساعة الكبرى 10, къематдийнан яккхийра билгалонаш 10 ю. Къематдийнан билгалонаша яккхийерша, кегийерша ю. Цхьаболчу Ӏеламнаха яккхий йолу билгалонаш, юккъера барамехь йолу билгалонаш, кегий йолу билгалонаш олий йоькъу уьш. Ткъа мелла а алсам гӀардаьлла девзаш дерг, иза къематден яккхий билгалонаш, кегий билгалонаш хилар. И ду мелла гӀардаьлларг. ТӀаккха и яккхий билгалонаша хила юьйлаялаза ю. И яккхий билгалонаша церах цхьаъ схьа гучуяьллачул тӀаьхьа кхидӀа ма долу суьргӀанаш ахь тайха дийча цуьнан, охьа муха хецало, церах хьалхара дерг дӀа ма хецаделлехьа, цунна тӀаьхьара дерш, цуьнан тӀаьххье охьа. Иштта оцу кеппара аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церах цхьаъ хьа гучуяьлча, кхидӀа иштта дӀа охьа хецалур йолуш ю уьш аьлла. ТӀаьхье хьалхий, кхидӀа дукха сиха тӀехлелхар йолуш ю уьш. Ткъа кегий билгалонаш уьш чӀогӀа дукха ю. Уьш дукхах еш ала мегар долуш кхочуш хилла евлла а ю. Кегий йолу билгалонаш. Цхьа йолу билгалонаш ю цераха, цу кегий билгалонеха кхочуш хилла евлла, тӀехъевлла. Цхьа йолу билгалонаш ю цераха кхочуш хуьлуш, юха-юха уьш кхочуш хуьлуш схьадогӀуш дукха хенахь дуьйна. Ткъа цхьа гуттар а кӀезиг карор ю вайна церах кхочуш хилаза йиснарг. И йиснарг а хӀокху яккхий билгалонашан бертахь, яккхий билгалонаш хила юьйлаелла берте кхаьчча, цу хенахь хьа гучуйовла езаш еш, иштта церах йоьзна лара мегар долуш ю лахара барам а церах дукхах ерш, йисинчех. И йиснарш яц кегий билгалонашеха цхьа кӀеззиг бен. Уьш а мелла а цу яккхий билгалонаш дӀаюьйлаяларан гергахь хир йолуш тӀаьхьататтаелларш ю. Масаллина аьлча, МахӀди гучувалар. МахӀди гучувалар я МахӀди вар эр вай, иза кегийчу билгалонех ю, амма МахӀди веанчул тӀаьхьа а меттехь хӀинца уггар хьалха дӀайолалур ю-кх и яккхий билгалонаш. Даджал цунна тӀаьхьа хьа гучуваларца. Ткъа церах дуьххьара оцу яккхий билгалонашех Даджал гучувалар долуш дӀайолалур ю уьш, церах цхьаъ хьа гучуяьллачул тӀаьхьа ма КхидӀа уьш, вай хӀинца ма-аллара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа тӀуьти охьахецаделча, цуьнан тӀаьхьара дерш кхидӀа охьа муха Ӏийна уьш, оцу кеппара дукха сиха чекхдаьлхар йолуш ю уьш, тӀаьхьий хьалхий. ТӀаккха цу кегий билгалонех хилаза йисина ерш, уьш а хӀокху хӀинца кху тӀаьхьара шерашкахь, церах а алсам ала мегар долуш, хьан гучуйийла, йоьлла я гучуйийлина эр ду-кх вай. ХӀинца хӀокху тӀаьхьара кхаа-диъ-пхеа шарахь, масала. Церах а вай ма-аллара, цхьана замангахь гуча а йевлла, тӀех а йевлла, кхочуш хила йевлла лаьтташ ерш а яра цу кегийчарах. Дуккха а, масала, пайхамар вар а цу кегий билгалонех дара. ТӀаккха бутт бекъабалар а цу кегий билгалонех дара. Бусулбанех йоккха ши тоба, вовшах летта цӀий Ӏанадар, царна юкъа питана дожар. Уьш берриш а цара къуьйсург цхьа хӀума а долуш, царна юкъа иштта кепара питана дожар, иза кегий билгалонех дара, иза вай до дуьххьара жайни чохь дийцина долу, асхьабашна юкъа доьжна долу питана дара. КъустунтӀиния схьаяккхар, иза Турцера Стамбул ю-кх, иза цу кегий билгалонех дара, кхочуш хила даьлларг ду. ТӀаккха иштта дуккха ю-кх уьш кхочуш хила тӀех йевлла кегий билгалонаш. Ткъа кхочуш хила, юха-юха а кхочуш хуьлуш лаьтташ дӀадуьйцуш ерш а ю цу кегий билгалонех. Масала, къаркъа мийлар дукха даржар, боьха къа дукха даржар, адам дукха дер, адамаш дайар, совдалар, лекха гӀаланаш яр, бежӀуш, къийсалуш, цхьана хенахь бежӀуш хиллачу наха къийсалуш, ша-ша лекхавала гӀерташ, лекха гӀаланаш яр, базарш дукха яржар, йохк-эцарш леладар. ТӀаккха тӀехь духарш а долуш, берзан зударий гучубовлар. Иштта кху тайпа кхин а дуккха и кегий билгалонаш а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь йийцина йолу. Уьш кхочуш хуьлуш, юха-юха а цкъа кхочуш хилла, тӀехдаьлла, дӀадаьлла доцуш, юха-юха а кхочуш хуьлуш лаьтташ ерш ю хӀара билгалонаш, масала. Ткъа цу кегий билгалонех кхочуш хилаза йисинарш а уьш чӀогӀа кӀезиг ю. Цу йисинчех а цхьаерш а хӀокху тӀаьхьара шераш дуй, тӀаьхьара шераш аьлча, цхьа мел генара лаьтташ, цхьа пхи шо ахь чулаьтташ, хӀокху юкъахь а кхочуш хилла. Цу кхочуш хилаза йисина йолчех а цхьаерш хӀокху кӀезиг йолу хан чохь кхочуш хилла. Масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу хьаьжцӀа цӀа вахар дехкар бохуш дерг, коронавирус бохуш долу ун даьржина, кхочуш хилира вайна. ТӀаккха иштта кхин билгало, махкара кхечу махка ваха йиш йоцуш висар, шен охӀлунна тӀекхача йиш йоцуш стаг висар бохуш йолу билгало, и коронавирус гучуяьллачу хенахь кхочуш хилира вайна, карантин олуш долу хӀума а долийна дуьнен тӀехь, хийла доьзалш цхьаьна дехьа-сехьа махкаш дӀасабаханчохь, цхьа ах доьзал цхьана махкахь, важа бисина ах кхечу махкахь болуш, вовшийн тӀе кхача йиш йоцуш, адам дикка кхера а делла, чуьра арадала а йиш йоцуш, туьканахь эца хӀума а, дуккха меттигашкахь туьканахь эца хӀума а дӀа а даьлла, хьалха хӀоьттира-кх вайна, тӀехделира-кх иза. Цхьа 10 шераш хьалха тӀехдийлина хӀуманаш дац хӀинца хӀокху шерашкахь. ТӀаккха иштта и билгалонаш а цу кхочуш хилаза йисинчех йолу билгалонаш яра уьш, кхочуш хилларш. Ткъа цу кегий билгалонашех хӀинца кхочуш хилаза йисина кхин цхьа кӀезиг ерш а ю. Церах ю, масаллин аьлча, МахӀди вар. Делахь а йисина йолу кегий йолу билгалонаш муха лара мегар долуш ю аьлча, вай хӀинца ма-аллара, яккхий билгалонаш юьйлаялар дуй, цуьнан бертахь хила езаш ерш лараме гира долуш. Ерг ю и тӀаьхьа йисина йолу кегий билгалонаш. Кхечу хьадисехьа дийцина долу, я жима тӀаьхьа тӀедогӀу вай цу хьадисан. ХӀинца масех билгало цу кегийчех кхочушхилаза йиснарг, церах муьлхха а дерг ахь схьалаьцча, карадо хьуна иза, и Махди вар, и гучувалий, Даджал валий, цу гонахьа хьийзаш йолу билгалонаш. ХӀокхунах вай билгалдаккха гӀертарг хӀун ду аьлча, яккхий билгалонаш юьйлаелла хӀинца йисина хан геннара ма хуьлу ала меттиг цигахь ца хилар. ХӀунда аьлча хӀинца кхочуш хила езаш кегий билгалонаш хилча, яккхийнаш кхин дехьа ма ю ала меттиг бац хӀокху юкъахь. ХӀунда бац и меттиг аьлча, и кегий билгалонаш цу яккхий билгалонаш бертахь, цу бертехь хила езачех ерш лараме гира долуш ю. Церах хила тарлуш ерг а вай ма-аллара, масийтта а церах хӀокху тӀаьххьарчу шина-кхаа шар юкъахь хьан кхочуш хила яьлла. Иштта ду хьал. Хьал цу къематденна берте дахана ду дуьнен чуьра хьал. Вай заманехь жима дуьнен чохь Дала ваха хан еллачунна хийла даккхий белхаш, ган мегаш хьал ду дуьнен чохь дӀадоьдуш дерг. Хан чӀогӀа чехка йоьдуш ю. БӀаьшерашкахь бен хуьлуш боцуш болу хийцамаш беттанашкахь хуьлуш дӀадоьдуш ду дуьнен чуьра хьал. ХӀинца 10 шо, 15 шо юха а девлла вай хьовсича, Ӏеламнаха ца олуш хилларг хӀинца ала боьлла Ӏеламнаха а. Ӏелам стаг ша цхьана хӀуманна хьокъехь хӀума алале, чӀогӀа лардо шен дош, и олуш долу дош, хӀунда аьлча ладоьгӀуш дуккха нах буй хаьа, уггар хьалха иза Далла хьалха аманат дуй кхета. ТӀаккха нах цу хӀуманах гӀайгӀане бар агӀо, сингаттаме бар агӀо, цхьа Делан динахь ца хуург дийцар агӀо бохуш долу ерриге агӀонаш ларъеш, чӀогӀа къовла, цхьа хир долчу хӀуманах доьзна долу хӀума хӀетте ца олуш чӀогӀа къовла Ӏелам стаг. Делахь кху тӀаьхьара хене ахь ладоьгӀча, хӀинца 15 шо юхаваьлла хьо хьаьжча, Ӏелам наха гуттар а чӀогӀа доьхке олуш ца хилла долу хӀума хӀинца ала бевлла. Шайх Хьувайнис: «Тоба дай Деле дерзе, тоба дай кийча хилалаш, варийлаш, тоба делаш. Дуьне цхьана даккхий белхаш тӀедоьдуш ду шуна дуьнен чуьра хьал. Ца хаьа, хӀун хила долу, мича кхочуш ду хьал, амма цхьана даккхий белхаш тӀедоьдуш ду шуна хьал. Дуьнен чохь яккха хан жима йисинчунна даккхий белхаш гур долуш». Шайх РагӀиб Сиржанис: «Америка, Америка пачхьалкх йоха кхочуш хила дезаш долу дерриге бахьанаш кхочуш хила девлла. ХӀинца диснарг и йохар бен дисина хӀума а дац». Шайх Бассам, со хӀинца гӀалат ца ваьллехь, цо даханчу шара дара, Палестинера шайх ву иза, даханчу шара дара цо дечу къамеле ас ладоьгӀучу хенахь. 2023-гӀа шо тӀаьххьарлера шо ду Израиль пачхьалкх дӀайоха. 23-гӀа шарахь дӀайохур йолуш ю иза. Ткъа мича тӀедоьгӀна оцу кепара шо билгалдаьккхина и алар, мича тӀедоьгӀна аьлча, Къуръан чуьра цхьацца аяташ, сураташ церан лоьмаршца цхьаьна тидина. Иштта хӀоттийнера цо и терахь, и шо билгалдаккхар. Вуьшта Ӏилманца дуьстича, хӀинца а и цо бохуш йолу агӀо нийса хеташ вац со, масала, аьлча. Суна сайгара ца хеташ дац иза, Ӏелам наха нийса лоруш яц-кх иштта агӀо. Къуръан чуьра сурат хӀара, хӀара сурат хӀокху лоьмарца ду, цу чохь хӀара аят хӀокху лоьмарца ду олий, тӀаккха цуьнца цхьа тарих хӀоттош, цхьа терахь хӀоттош, иштта цу кепара иш дустар дуй, иза Ӏилман агӀо ца лору Ӏелам наха. Делахь цхьаболчара иштта мелла кхийда цу агӀора. Иштта цу агӀора кхевдина бохуш дара цо. Делахь цо и аьллачу хенахь, ХӀинца цхьа деккъа шен цхьа уллерчаьрга деш къамел дац иза. Дуьненна а дӀахозуьйтуш цо и къамел дича. Цхьаболчу шайхаша и нийса ца хилар билгалдоккхуш, дуьхьал къамел дича. ХӀинца и нахана юкъа а дуьллуш, цо къамел далла хӀума хилча, ванах, цхьа иштанехь дойла ма яц и къамел. Иштанехь дар бохург хӀун ду хьуна, мел чӀогӀа дог тешна хила веза и ша. Иштта къамел цо нахана юкъа а дуьллуш цо деш хилча. ТӀаккха чӀогӀа леррина цуьнан ладоьгӀуш Ӏаккха со цул тӀаьхьа. Юха долало хӀара шо, 23-гӀа шо. ХӀара 23-гӀа шо доладелча, суна дагадарехь, мартехь ду-кх, и цуьнан къамел дага а деана, и схьа а лохий цуьнан агӀонна тӀе а волий. Хьожу-кх со, ванах, хӀинца шо дола ма делли, тӀекхача иштта цу хенахь хир ду аьлла шена цхьа гина долу хӀума, хӀинца ойла хийцаеллий теша цуьнан, шо доладелла, цхьа а гӀовгӀа, гӀар-тата а дац. ХӀун олу техьа цо аьлла. Цхьа кхин вистхила цу хьокъехь хӀума дуй теша аьлла чу ваьлча, и сан кхолладелла долу хаттар цхьамма кхолла а лой, цуьнга дала а делла, цо цуьнан делла жоп долуш ду-кх юха. Иштта сан хӀинца ма кхолладаллара хаттар ло цуьнга, цо юха шечунна тӀехь ву-кх, хӀан-хӀа, и хила дезаш ду хӀокху шарахь, боху цо. ХӀокху шарахь хила дезаш ду иза, шо хӀинца дех ду, собар де, боху. Ткъа шо юкъе а доьду, кхин гӀар-тата а яц, шо чекхйина доьдуш лаьтта, цхьа дагахь доцучу хенахь, цӀеххьана йолало-кх гӀовгӀа. ХӀокху шерашкахь цкъа а ца хиллачу кепара гӀовгӀа, хӀинца вайна дӀайоьдуш хезаш ма-хиллара. ХӀокху шерашкахь цкъа а ца байинчул жуьгтий эскархой бойуш, цкъа а ца бинчул йийсаре а беш, цкъа а ца беанчул царна тӀе кхерам бохуш, цкъа а ца бевллачул шайн хӀусамашкара арабевлла четарш чу а хевшина, Ӏабеш церан. Дуккха а цигара бовда а бовдуш, хӀинца саццаза дӀайоьдуш йолу гӀовгӀа. ТӀаккха хьастагӀа ойла еш Ӏа со, цо иштта хӀоттийна долу терахь, 23-гӀа шо аьлла. И гӀалат ваьлла хиллехь а, цхьа генам ца йоьжна хьуна цуьнан иза, олий. Иштта ойла йо-кх ас. Дукха генам ца кхетта хьуна иза, чӀогӀа уллем кхийтий хьуна цуьнан иза, олий. Цу шайхе тидар. ХӀинца ца хаьа вайна хьал мича тӀе кхочур. Амма хьал нагахь Израиль хӀинца хӀокху шарахь дӀаюхуш тӀе и ца кхачахь а, чӀогӀа улле ца кхетта иза. ХӀинца хӀоьттина долу хьал царна и пачхьалкх кхоьллинчхьана хӀоьттина а ца хилча. Иштта ду хьал. Ткъа кхул хьалха цкъа кхунах дерг чекхдаьккхича, нагахь хӀинца ца хаьа вайна, мича тӀе кхочур хьал. Нагахь Палестин хӀинца бусалба нахе схьаерзахь, цигара жуьгтий ара а волуш хӀара дерзахь, тӀаккха ма кхин а герга доьду гӀуллакх. ХӀунда аьлча Даджал валале хила безаш болу кечамашах, эр ду-кх вай, бу Палестин латта бусалба нехан карахь хилар. Даджал вогӀучу хенахь, Даджал варах дуьйцуш долчу хьадисашах кхеташ дерг а, и Даджал Иран агӀор схьаверг хилар, цигахь цуьнан тӀехь жуьгтий хӀуьттург хилар. Уьш юха Палестин агӀор схьахьовдург хилар. Иштта ду. ТӀаккха кхеташ дерг хӀун ду, жуьгтий Ӏойла Палестинехь яц, церан Ӏойла Иран агӀор, Ирак, цу агӀор цхьанхьа дӀатарбала безаш бу уьш. Ткъа хӀинца гуттар а чӀогӀа Палестинехь дӀатарбелла Ӏаш ма бай уьш, массо а кепара. Делахь а, хӀинца-м ца хаьа церан хӀун хуьлу. Хьал хӀинца чӀогӀа лестина церан, чӀогӀа кхерамалле дирзина церан. КхидӀа хӀун хуьлу ца хаьа цу хьолах. Нагахь хӀара доладелларг хӀинца жуьгтий цу чуьра аравала дезаш тӀедалахь, тӀаккха вай ма-аллара, гуттар а чӀогӀа ванах, хӀара-м гуттар а берте ма деа, ала тарлуш, кхин агӀо кечам а гучуболу вайна, Даджал валале хила безаш болу кечамех. И меттиг бусалба нахана схьаяслохь, цигара жуьгтий арабовла безаш и гӀуллакх дерзахь. Ткъа иштта дуьнен чохь дӀадуьйцуш долу хьолашца, хуьлуш болу хийцамашца. ХӀинца-м дика шераш а девлла Мисрехь. 2014-гӀа шо дара техьа иза. Я 13-гӀа, 14-гӀа, цу юкъана дара-кх уьш. Сирехь, Мисрехь, Ливехь, тӀаккха иштта дуккха пачхьалкхашкахь Ӏарбой. Тунусехь паччахье хуьйцуш адам арадаьлла, гӀовгӀа хӀоьттира. Юха и гӀовгӀа кхин а сов юьйлуш яра СаӀудехь хила кхерам болуш, эладиташ. ГӀазкхийн махкахь нах арабуьйлуш, нийсса цу юкъана. ТӀаккха нийсса цу юкъана хилира Японехь мохк бийр бара, чӀогӀа мохк бийрош, даккхий зенаш хуьлуш. Шозза. Ӏелам-наха цу хенахь цхьа ала ца хӀуттуш, амма чӀогӀа цхьа шеконе бигина хьал дара цу хенахь хӀоьттинарг а. 500 шарахь, бохура Ӏелам-наха, 500 шарахь хуьлуш болу хийцамаш бу хӀинца хӀокху цхьана шар чохь хилларг дуьнен чохь. 500 шо тарих ю хӀокху цхьана шар чохь хьаьвзинарг. Ткъа гуттар а уьш шеконе бигинарг паччахьий дӀа а бевлла, Мисар, Ливи, Тунас, кхин мичахь дара, Джазаирехь дарий те, Сирехь, тӀом бели цу тӀехула. Иштта масийтта пачхьалкх ю, кхидӀа а гӀовгӀанаш юйла бохуш лаьтташ а ду. Амма Махьди валале хила дезаш ерг и гӀовгӀанаш яра. И гӀовгӀанаш ю гӀазкхийн махкахь хуьлу бохуш. Ах дуьне дӀа а лаьцна лаьтташ йолу гӀазкхийн махкахь и хилахь гуттар а чӀогӀа тӀечӀагӀло. Иштта оцу хьолах хӀинца хӀара цхьаьна тӀекхечи шуна аьлла, ала ца хӀуттуш, амма хьал иштта гуш бисина бара Ӏелам-нах. Ткъа хӀинца тӀаьххьара кхин тӀе тӀечӀагӀдеш, тӀечӀагӀдинарг Украинера тӀом. Украинехь тӀом гӀаьттича, гӀазкхашца, Китай гӀазкхашца хӀоьттий, Европа, Америка украинхошца хӀоьттий, ткъа бусулба нехан мостагӀа керст уьш берриш а балахь а, амма бусулба нахана алсам ца езаш йолу агӀо, и Китай, и гӀазкхи агӀо ю-кх дуьнен чуьра а. ХӀара дерриге дийцина ду алалур дац, амма чӀогӀа тера дерг ду хьадисехь дийцинчух. И хьаьвзина долу хьал. Мелхо цхьаболчу Ӏелам-наха и ду иза аьлла тӀе а чӀагӀдира. Дац ала-м хӀинца а ца ло цкъачунна. ХӀунда аьлча хьал дӀадуьйцуш ду, тӀом сецна а бац. Дац хӀинца ала ца ло. Ду аьлла тӀечӀагӀдан хала далахь а, тера дуй бахахь, тера-м чӀогӀа дара. ХӀун дара хьадисехь дийцинарг? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, румхошца берте гӀур ду шу, бохура. Берте дахар цу хьадисехь дуьйцуш долу Ӏелам-наха, цкъа дуьххьара румхой муьлш бу аьлча, Америка, Европа, уьш бу румхой бохучух лууш берш. Ткъа цаьрца цхьаьна берте гӀур ду бохург, цаьрца цхьа куьг тоьхна берте дахар дац. Иштта бахахь, и агӀо тера хьал нисделлера. Масала, и ду цунах лууш дерг бахахь, цунах тера хьал а нисделлера. И маца нисделлера? Америка паччахь хӀинца верг воцуш, цул хьалха хиллачун цӀе ма дага ца йогӀу суна цуьнан. И паччахь волчу хенахь жуьгташца бусулбанех барт агӀо тӀечӀагӀбеш, и тобеш, я жуьгташца ца хилча вуьшта, я Ӏарбой паччахьий, дерриг ала мегар долуш хетарехь, ерриг яра моьттуш ву со, Ӏарбой пачхьалкхан куьйгалхой. Уьш берриг цхьаьна кхетта, цара цхьа дуьне суьрта тӀе куьг дуьллина, цхьа уьш цхьа бертахь дехар ду вай бохуш, Кувейтехь, хӀусам дӀайоьллуш, цхьана агӀор ИбрахӀимия аьлла цӀе йолуш, цхьана агӀор маьждиг, вукху агӀор синагога, вукху агӀор килс йолуш. Вай дерриге цхьаъ хила деза вай бохуш болу цу кхайкхамаш тӀехь. Иштта и хьал хӀинца цу хьадисехь дуьйцург берт дахар, иштта берт дахар ду цигахь дерг бахахь, цуьнах тера хӀума а нисделира кхара цхьа кеп. ХӀара вай дуьйцуш долу хьал дагадогӀу хир ду-кх шуна. Масал шарахь дара ца хаьа суна, амма и Америка паччахь, Ӏарбойн паччахьашца вовшах а кхетта, иштта цхьа вовшийн маршаре куьг кховдийна и кеп лелира. ХӀинца иштта дерг ду цу хьадисехь лууш дерг бахахь. Ткъа Ӏелам-наха кхечу агӀор билгалдо цу хьадисехь лууш дерг. Иза цу румхошца тӀом боцуш хан йогӀур ю шу аьлла. Цаьрца бусулбанеха тӀом боцуш хан йогӀур ю яра, и ду цигахь лууш дерг аьлла. ТӀаккха и агӀо дийцахь, иза долуш дерг ду-кх цкъачунна. ТӀаьххьара хилларг а тӀом Америка Афганистан чуьра ара а яьлла, дӀадирзи румхой бусулбанехца болу тӀом. А кхидӀа схьалацахьа, румхой бусулбанехца царний тӀом болуш. ХӀинца суна хьан дагадарехьа, тӀом дӀабоьдуш хӀокху сахьта меттиг бац. Болуш болу къийсам жуьгташца бу Палестинехь масала. Румхошца царний бац. Цу жӀар динехь болчаьрца царна. Хьадисехь дуьйцуш долу дуьххьарле дакъа кхочушхилла гуш ду-кх вайна. ХӀинца муха эр ду, хӀара хьал ду хӀинца нис, иза алалуш дац хӀокху цхьана хӀумане хьаьжжина. ХӀунда аьлча кху тайпа шераш ма хьалха а ма даьхкина хила тарло. Кхин тӀаьхьа тӀейогӀучу замангахьа нисдала а тарло. Делахь хӀинца а нисделла-кх иза. Цундела ю и шеко. ХӀара ду техьа, и дац техьа бохуш дерг. Ткъа кхидӀа а кху хьадисехь хьахор долу дерриге белхаш кхочушхилла девллача ма тӀаккха-м хьан го хьуна иза. И дуй. Делахь цхьаъ, шиъ, кхоъ кхочушхуьлуш хьадогӀуш хилча, и дуй техьа хӀара цу тӀе доьдуш, дуй техьа хӀара олий, шеко кхоллало-кх. И шеко кхоллаелла ца Ӏаш, и тӀечӀагӀдеш, цхьаболчу Ӏелам-наха Украинехь тӀом бола ма-беллехь, и тӀечӀагӀдеш билгалдо, и тӀом бу, цу хьадисера долу гӀуллакх ду, хӀинца цига дӀадоьдуш дерг олий. Иза нийса ду бохург дац вай, и цо аьлларг, и цхьаболчара аьлларг. Делахь а, и цхьаберш и аллал тӀе герга деана царна и гуш далахь, кхетий вай, вай мел берте дахана? Цу хӀуманах ойла яйта гӀерта вай. Ӏелам стага хӀара ду хӀара-м хӀинца аллал. Цуьнан иза догӀу гуттар а цхьа генахь и гуш хилча, масала, Ӏелам стагана шен Ӏилманца и гӀуллакх генахь гуш хилча, цо хӀинца хӀара ду эр ма дац иза. ХӀинца хӀара ду аллала и уллехь гуш ду-кх цуьнан, хӀинца и цу тӀехь гӀалат валахь а, вацахь а, и хӀинца ду хӀара аллал уллехь гуш ду-кх цуьнан и гӀуллакх. ТӀаккха хӀинца хӀара дацахь, кхана хила тарлуш ду-кх хьуна иза кхиниг. Кхечу кепара. Цунах кхето гӀерта вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فتغزون أنتم وهم عدوا من ورائكم». ТӀаккха аша тӀом бийр бу, боху бусулба нахе. Бусулбанаш, аша тӀом бийр бу, цара а, цу румхоша а. Вуьшта аьлча, и румхой шуй цхьаьна кхетар ву, «عدوا من ورائكم», шайн мостагӀчунца царний. ХӀорш керстам бар, шу бусулбам дар, делахь а шуна а, вукхарна а мостагӀа волчу, мостагӀчунца царний тӀом бер бу шу бахара. ХӀокхунах кхоллаеллера и шеко Ӏелимнех, мелхо и тӀечӀагӀдара цхьаболчеран. И кху хьадисехь буьйцуш болу шу мостагӀа бохуш верг а, Украинера тӀом бола а балле дуккха а хьалха дуьйна Ӏелимнаха билгалдеш ду цу хьадисехь дерг, цхьаболчара уьш китайцаш бу олуш, цу тӀам и тӀом бала безаш берш. Бусулбанехий, румхошший цхьаьний тӀом бан безаш верг уьш китайцаш бу олуш, кхечара уьш гӀазкхий бу олуш. Ткъа цхьаболчара уьш цхьаьна болуш хила а ма тарло иза олуш. Ай, дерриге а цхьа алаш бен дацара. ХӀинца хӀара хьал тӀедалале, дукха шераш хьалха Ӏелам стаг дарсехь хӀара хьадис хьахаделча, дагадогӀу-кх суна. Гур ду, хӀинца хӀара гина бохург дац вай. Гур ду алар. Иза-м дуьйцур дац, иштта цхьа гергарчу хенахь хила тарло-кх иза, хьанна хаьа. Вайн заманахь кхочуш хилча, ган тарло-кх иза бохуш дерг, сурт ца хӀоттора цу хӀуманна. Ойлане ца деанера-кх и хӀума. А хӀинца дӀадоьдуш дерг, и ду те, дац те бохуш, шеконехь долуш долу гӀуллакх ду. Кху хьадисехь дуьйцуш дерг хӀара гӀуллакх ду те хӀинца дӀадоьдуш дерг, я дац те бохуш. Шу Шун мостагӀчунна, шу оцу румхой мостагӀчунна царний тӀом бийр бу аша. Вуьшта аьлча, церан мостагӀа хир ву иза, шун мостагӀа хир ву иза, бохура. ТӀаккха вай ма-аллара, кхузахь вуьйцург, хӀара дола а даллий цхьана Ӏелам наха, уьш гӀазкхий буй, китайчаш буй, хӀа, и шиъ я цхьана болуш хила а тарлой иза бохуш, иштта лаьтташ дара. И Малхбале агӀо ийцина йолу, цу агӀо берш, иштта болу мостагӀий, гӀазкхий хила беза уьш, я китайчаш хила беза уьш аьлла. Иштта дина Ӏеламаш наха. Ткъа тахана Украинехь тӀом баларца, хӀара хӀинца кху хьадисера шолгӀа кийсак вайн магар кхочуш хила лаьтташ карайо-кх вайна. Уьш гӀазкхий бу те, китайчаш бу те бохучу агӀо тида а ца оьшу, уьш шиъ я цхьаьний кхочуш хили-кх. Китайчаш гӀазкхашна тӀехуьттуш вайна девзаш ма-хиллара. Цаьрца тӀом беш ерг берриге румхой, ерриге Европа, Америка, цаьрца тӀом беш ю-кх. Эскарш цхьаьна вуьшта гӀо дар хилла цхьа Ӏаш, эскарш цхьаьна дӀатеттира-кх цигара делла гӀуллакх долушшехьа дозанашка европахоша, Америко. Ткъа хӀинца дӀадоьдуш ду-кх и гӀуллакх, сецна дац. А цу юкъахь бусулба нах а бу. Хьадисехь ма-боххура. Аша, цу румхоша, шу шинне мостагӀа волу, мостагӀчунна царна тӀом бийр бу аша. Бусулба нах болуш бу цу румхошца царна, цу гӀазкхашах летташ. Ткъа кхул хьалхара дерг вай билгал ма-даккхара. Румхой бусулба нах цкъачунна вовшах летташ бац, амма румхой бусулба нах цхьаьнакхетта гӀазкхашах летташ бу. ТӀаккха шу церан а мостагӀа бохуш дерг а хӀокхуьнца, хӀокху кийсак юкъара кхочуш хила го вайна. Бусулба нехан мостагӀа ву, гӀазкхий ву, китайчаш бу. Бусулба нехан мостагӀа-м румхой а ма бай. Делахь а, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь билгалдаьккхинарг, шу мостагӀа бу уьш, румхой мостагӀий бу уьш. Румхой мостагӀий хили-кх уьш. Америка, Европа царна дуьхьал йолуш. Иза а кхочуш хила карадо вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «فتنصرون وتغنمون وتسلمون». Шу тоьлур ду, аша хонц йоккхур ю, шу маьрша хир ду, бохура. ХӀинца хӀокху меттигехь дерг а цкъачунна билгал ца хаьа вайна. Ца хаьа бохург ду, йистехь даьлла дац гӀуллакх. ГӀуллакх йистехь даьлла дац. Амма дӀадоладалар чӀогӀа тера ду. ДӀадоладалар чӀогӀа тера ду. ХӀинца хӀокху меттигехь дуьйцуш дерг хӀара кхочуш хилар, ца хиларца, иза муьлхачу агӀор доьрзур ду, вайна хаа йиш яц. Цундела и ду и гӀуллакх, кху хьадисехь дийцинарг а, дуьйцуш дерг а, и хӀинца доьдуш дерг ду аьлла сацам ца бало, цхьаболчу Ӏеламнаха бан бина иза. И ду иза аьлла. Делахь, вай иштта сацам бийр бац цу гӀуллакх. Амма коьрта вай кхетийта луург хӀун ду, само яйта луург хӀун ду? Цхьаболчу Ӏеламнаха иштта хӀокху тӀехь а цхьана сацам балла дуьнен чуьра гӀуллакх дӀадоьдуш делахь, ойла ца йо ахь, вай мича берте кхаьчна? Палестинехь дерг цхьаьна тӀекхача тарлуш гӀуллакх ду, вай хӀинца ма-дийццара. Ца хаьа вайна мича кхочур. Амма цуьнан дерзаре хьаьжжина, цхьана кхечу хӀуманна кечам хила тарлуш хьал ду цигахь дерг. Украинехь дерг иштта цхьаьна тӀекхача кхерам болуш гӀуллакх ду, ца хаьа вайна иза, цуьнан дерзаре хьаьжжина гур ду вайна и мича тӀекхочу а. Ткъа цуьнан дерзар иштта толамца нагахь хилахь, хӀинца кху хьадисо дуьйцучуьнца долу хьал и далахь, муха нисло иза? ГӀазкхий эша безаш. ГӀазкхий эша безаш, дуккха а цаьргара хонц а йоккхуш, толам хуьлуш, румхошний, бусулба наханий толамца доьрзуш. Иза мича агӀор доьрзу ца хаьа вайна хӀинца а, дирзина даьлла дац. Амма цу агӀор доьрзий иза, тӀаккха дерг хӀун ду? ТӀаккха цу тӀамера бусулба нах, цу румхошца царна схьабовлу-кх уьш цхьана хазачу йоккхачу метте, бай аренга. Схьабовлу уьш цигара, уьш цигара схьабевлча, цхьана стага, цу жӀар динехь волчо, цу румхойн эскархочо, жӀар хьала а йоккхий, Цо мохь туху-кх шен жӀар ойбуш, хӀара туьйла олий. ХӀинца хила дезарг ду-кх хӀара. Нагахь хӀара доьшуш долу хьал далахь, хӀинца дӀадоьдуш дерг. Кху хьадисехь дуьйцуш долу хьал далахь, хӀинца дӀадоьдуш дерг. КхидӀа хила дезарг хӀун ду цунах? Цкъа уггар хьалха толам баккха безаш, хӀинца цундела хӀокху меттигехь цул хьалхара дерг кхочуш хилла ги вайна, амма хӀинца толам баккхар бохуш дерг йистехь дац хьал, дӀадирзина дац, ца хаьа вайна толам мичахь бу. Амма толам боккхий, тӀаккха толам ма баьккхинехь хир дерг хӀун ду? ХӀара румхой, бусулба нах шайн цу тӀам тӀера цхьа сехьа бевлла цхьана дӀагулбеллачохь, цхьана жӀар динехь волчо, цу румхойн эскархочо, жӀар хьалаойбий мохь бохуьйту-кх, туьйлий шен жӀаро толам баьккхи, олий. ТӀаккха цуьнан оьгӀазвоьдий бусулба стаг тӀекхетий кагъе цуьнан и жӀар. А меттехь барт боху бусулба нахий, румхойий. ХӀинца цара дукха доккха эскар вовшахтуху бусулба нахана дуьхьал. ХӀинца Малхьаматул Кубра аьлла буьйцуш болу тӀом, и тӀом болало тӀаккха. ХӀинца а меттехь вала везаш ву МахӀди. И МахӀди ма ваьлла, и веана а волуш, хьан гучу волуш ву Даджал. И Даджал веана а волуш, Ӏийса иштта кхидӀа хьайогӀур ю вайна и билгалонаш хӀора ша-ша. Ткъа и Малхьаматул Кубра олуш болу тӀом а, иза вайна хьадисашкахь бийцина а бу, жуьгтийн жайнаш чохь царна бийцина а бу, жӀар динехь болчеран а бу, массарна бевзаш болу тӀом бу иза. ЧӀогӀа боккха гӀатта безаш болу тӀом. Хьал нагахь хӀинца доьдуш дерг иштта цу тӀе кхачахь, цу тӀе далахь иза, чаккхе цуьнан иштта хила езаш. Оцу тӀама тӀе дала дезаш, хӀинца доьдуш долу хьал, нагахь кху хьадисехь дуьйцург хӀара хӀинца дӀадоьдург далахь. Вай ма-аллара, тера дуй аьлча ма, тера чӀогӀа ду. Ду иза аьлла, сацам вай ца бахь а, тера ма чӀогӀа ду. Оцу дерригенах вай билгалдаккха гӀертарг я ала луург хӀун ду аьлча, цхьаьний хӀуманна, доьдуш долчу хьолашах, хӀара и ду, донниг кхиниг ду, хӀара хӀинца тӀедогӀург аьлла цхьана хӀуманашна сацам бар иза атта хӀума дац. Иза атта далур долуш хӀума дац. И цхьаьний хӀуманна сацам бар агӀо яц вай юьйцург, амма вайна йийца луург само яйтар агӀо ю-кх. Само стена йойтуш ю дуьнен чохь дӀадоьлхуш долу белхаш, оцу белхаш хьокъехь Ӏеламнехан хьежамаш, церан вистхиларш, церан аларш, цара цхьаццам беш болу сацамаш, хӀинца вай юкъ-юкъара хьехийна долу хӀуманаш дуй, цхьа хӀора хӀума ша-ша доккхуш, церах цхьа кхидӀа муха олу, цхьа гӀала йоттар а доцуш, аса вай юкъ-юкъара хьехийначух ахь цхьа юкъара барамехь сурт хӀоттадахь, хьуна кхеташ дерг хӀун ду? Вай кхето гӀерташ дерг а и ду. ХӀун ду хьуна кхеташ дерг? Хьал чӀогӀа цхьаьна тӀаьхьа доьдуш дуй дуьнен чуьра. Мича додахь, цхьаьна баккхий белхаш тӀе доьдуш дуй. Хьал дуьнен чуьра, жимма Дала кху дуьнен чохь дахар дахдинчун дуккха белхаш, даккхий белхаш ган кхерам болуш дуй. Хьал дуьнен чуьра, и вайн догӀу цхьа генахь хезаш долу хӀуманаш, уьш вайна ган тарлуш дуй. ХӀокху шерашкахь вайна уьш ган тарлуш дуй. ХӀинца шиъ хьал ду дуьнен чохь дӀадоьдуш хӀокху сахьт, хӀокху деношкахь. ХӀинца вай дийцина долу Палестинехь доьдург а, Украинехь доьдург а. И шиъ хьал муьлхачу агӀор доьрзу ца хаьа вайна хӀинца. Амма толамца доьрзий палестинхошна Украинехь дерг, гӀазкхий эшарца, вукху агӀон толамца доьрзий, тӀаккха чӀогӀа йоккхий билгалонаш ю а меттехь ерш. Нисса цу хьадисашкахь йийцина йолу шен агӀонаш ю тӀаккха шен-шен метте дӀахӀитталуш ерш. Цундела хьал кийча хила везаш долу хьал ду дуьнен чуьра. Бусулба стаг шен эхартан кечам бан безаш долу хьал ду. шен динах долчун чӀогӀа тӀетаӀа везаш долу хьал ду. ХӀунда аьлча питанаш дукха чӀогӀа даккхий. Питанаш дукха чӀогӀа даккхий хӀинца дерриш-м вай дуьйцур дац. Нагахь хьал аса белхаш тӀедодахь, хьан тӀекхача дезаш долу питанаш уьш гуттар а даккхий ду. Хьан тӀе Ӏиттала дезаш долу питанаш уьш гуттар а даккхий ду. Хьайн дино хьо саца ца вахь, Делаца йолчу юкъаметтиго хьо чекх ца ваккхахь, хьо чекхвер воцуш. Хьайн дин агӀо, Ӏакъидат агӀо чӀогӀа яцахь, хьуна чекхвала хуур доцуш, хьо дуккха меттигашкахь Ӏехалур волуш. Иштта ду хьал. Цундела бусулба стага хӀокху вай дийцинчух дерригенах юха а, хӀинца Махди вогӀуш ву, Даджал гучуволуш ву, я хӀокхахь и хуьлуш ду, кхин хуьлуш ду аьлла цхьа даккхий белхашна тӀе. Цу тӀе ойла а йина, сингаттаме вожавар, и дац вай леринарг. Вай леринарг, вайн лууш дерг а, цу тайпа долчу хьолашна кийча хилар, девзаш хилар, сема хилар. Хьайн Ӏакъидат агӀо, ийман агӀо, Делаца йолчу юкъаметтиг агӀо кийча хилар. Вай хӀинца хьехийна йолу цу къематдийнан билгалонашех, юха-юха а карлуьйлуш йолчу билгалонех дар и мехкаш дукха дегадар. Гуш ду вайна дуьнен чуьра дӀадоьдуш долу хьал. Мохк бегийна эзарнашкахь адам леш. Эзарнашкахь адам леш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьевала, коьрта тӀе куьг диллина. Цуьнга хьадисехь, цуьнга олуш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Халифат оцу Къудс латтанаш тӀехь дӀахӀоьттича, тӀаккха чӀогӀа даккхий белхаш, латтанаш, мехкаш дегадар, чӀогӀа даккхий белхаш хир ду хьуна. Оцу дийнахь и къематде герга хир ду хьуна, я хьевалахь», бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Хьан коьртан хӀара сан куьйганал уллехь хир ду хьуна и къематде». Коьрта тӀе куьг диллина, ша къамел дечуьнга бохура цо. ХӀара шен куьг мел уллехь ду хьан коьртан, оцул а уллехь хир ду хьуна къематде тӀаккха. Ткъа вай хӀинца ма-дийццара, Палестинера хьал муьлхачу агӀо доьрза хьаьжжина, муьлхачу агӀора хуьлу цуьнан чаккхене хьаьжжина, цигахь, хьанна хаьа, халифат тӀе кхачар. Халифат тӀе кхачар, Махди вогӀучу хенахь халифат йолуш хилар, ца хилар бохуш дерг Ӏеламнехан бес-бесара бу цу хьокъехь хьежамаш. Махди вогӀучу хенахь халифат йолуш хила езаш ю, олий билгалдоккху кхечу Ӏеламнаха, и Махди веача дӀахӀуттур йолуш ю и халифат, олий билгалдоккху. Амма билггал дерг цхьаъ хӀун ду, и Махди валале жуьгтех Палестин дӀацӀанъелла хила езаш хилар ду. Айна доьду хьолах ца хаьа вайна, цунах хӀун хуьлу. Нагахь и цу тӀе додахь, тӀаккха гуттар уллехь лардан агӀо хуьлу вайна Украинехь доьдург а. ТӀаккха вукху хьадисе ладегӀа дезаш нисло вай. ХӀинца цигахь дерг толамаца, гӀазкхи эшарца дӀадерзахь ма, тӀаккха гуттар цу хьадисехь бохург кхочуш хуьлу. И кхочуш хилахь, тӀаккха Махди гучувала везаш. Аса метте Даджал схьавогӀу. ТӀаккха кхидӀа еш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгал ма-даккхара, цу яккхийчу билгалонех дуьххьарниг хӀинца Даджал вар ду. И цхьаъ хьан гучу ма еллина кхидӀа деш, и хӀинца суьргӀанаш муха хир ду ахь хадийча, и цхьа туьтий цуьнан охьадоьжуш кхидӀа деш, хийцалой дӀа охьадоьлхий. Иштта дӀа охьахийцалур йолуш ю шуна уьш, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхидӀа йолу и билгалонаш тӀаьхьа хьалхе. Дуьххьара йоккха йолу билгало хьан гучу ма еллина, тӀаккха куьйгаш айбахь цу эхартан. ТӀаккха-м хӀета-вета. ХӀинца а айба боху вай и куьйгаш, кийча хила боху вай. Делахь, и Даджал вара вайна гур дац олийла доцучу хьал ду. ХӀинца Украинера гӀуллакх доладеллачу хенахь, Ӏеламнехан цу хьокъехь вистхилар, церан хьежам, церан агӀонаш дӀаладоьхча, баккъал а ванах хӀара-м хӀинца цхьана шаре а ма ца долу аьлла, цу кепара ойлане тӀехь витар. ХӀара-м хӀинца боккъал хьан тӀе ма кхечи аьлла. Дерриге хьайн дан леринчух, дан луучух дог диллина. Иштта кийча хила везаш долу хьал ду. Амма оцу яккхийчу билгалонашех цхьаъ хьан гучуяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха куьйгаш ца айбинарг и гуттар а тӀаьхьа вуьсур ву. ТӀаккха цу эхартан куьйгаш ца айбинарг и гуттар а тӀаьхьа вуьсур ву. Делахь и куьйгаш, и яккхийчу билгалонех цхьа билгало гучуяьллачхьана ойбур ду ас аьлла Ӏахь, тӀаккха а вуьсур ву тӀехь. Муха хир ду цуьнан тӀаккха тӀаьхьа висар аьлча, шен динан дерг ца девзаш, шен Ӏакъидат ца евзаш, яккхий билгалонаш цуьнан дӀайуьйлалахь, уггар хьалха и даджал хьан гучу ма веллина дуьйна, Ӏехавеллачех цхьаъ хир ву. И тӀе а кхачале дуьйна, Махди ма веанехь а ца хаьа цо муьлха агӀо лоцур. Оцехь ду даккхий питанаш. Цундела бусулба стаг кийча хила везаш долу хьал ду дуьнен чохь лаьтташ дерг, дӀадоьдург. Ткъа яккхий билгалонаш ю кху вай жайни тӀехь хӀинца кхидӀа йийца леринарш. Уьш 10 билгало ю Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь хьахийнарш. Яккхий билгалонаш 10. Царна тӀаьхьа къематде а хӀуттур долуш. Ткъа вай масийттаза ма-аллара, церан цхьаъ хьан гучуяьлча, уьш кхидӀа дукха сиха тӀехлелхар йолуш. Кхетий хьо? Кхарна тӀаьхьа къематде хӀотта дезаш ду, ткъа кхерах цхьаъ хьан гучу ма еллина. КхидӀа уьш охьахецалуш долу тайнар, охьахецалуш долу туьтий санна, сиха дӀа тӀехлелхар йолуш ю. Ахьа уьш юьйлаелла, хӀинца берте деана хьал дуй теша аьлла кхераме лаьтташ хьал а ду. Сурт хӀотталой хьоьга? Вай мел бер дисте кхаьчна. Ткъа яккхий билгалонаш хьахаялле хьалха, хӀара цуьнан хьалхара бух бара вай буьллуш. Цу бух юкъахь цхьа жима тидам тӀебахийта безаш коьрта билгалдаккха дезарг ду цу Махди хьокъехь дерг. И Махди вара вай цхьа хьежам бу, я вай ларвеш ву Махди вар. ШиӀаш ларво Махди, жуьгташ ларво Махди. Амма массара ларвеш верг цхьа Махди вац. Бусулба наха ларвеш верг шайн Махди ву, шиӀаш ларвеш верг шайн Махди ву. Кху дешарехь вай хьалхара жайна доьшучу хенахь, шуна дагадагӀахь, цигахь вийцира церан 12-гӀа эмир, церан хилла волу, догӀу цхьа ломах хьех чу вахана, цу чуьра араваларе цара ларвеш волу, и ву церан Махди. Цхьа масех бӀе шо хьалха цу чу вахана волу стаг хӀинца-хӀинца араволу бохуш, и ларвеш Ӏаш, и ву церан Махди. Цхьа аравалахьара бохуш, цу берте а оьхуш, цара маьхьарий детташ волу Махди и ву. Ткъа жуьгташа ларвеш волу Махди, церан Махди, иза Даджал ву. Цара чӀогӀа ларво Даджал. И чӀогӀа, и гучувала агӀо еза царна. Муха эр ду, искусственный дина а, и Даджал валале хила дезаш долу бахьанаш дуй, уьш искусственный шаьш дина а, и сиха кху дуьнен чу, дуьнен чу аьлча-м нийса хир дац, дуьнен чохь волуш ву иза, и цхьа гучувалийтар бахьанаш шаьш уьш дина а, и кхочуш хилийта гӀерташ, оццул чӀогӀа цара ларвеш ву иза. ХӀунда аьлча церан куьйгалла цуьнца ду. И ву церан коьрта волу Махди. Ткъа бусулба наха ларвеш волу Махди, иза гуттар а кхин ву. ХӀара бусулба наха ларвеш волу Махдина инкарло еш бу бусулба нахана юкъахь цхьацца кхетам боцу нах. Амма цу Махди хьокъехь даьхкина дукха хьадисаш ду, и хьадисаш муха ду хьуна аьлча, мутаватир хилла церах, боху Ӏелам наха. МаьӀний агӀор мутаватир. Мутаватир бохург хӀун ду, тохара деара вайна хьадис Ӏилмангахьа, и харц ду ала йиш йоцучу кепара дуккхамо дукханга дуьйцуш схьадеанчух олуш дара мутаватир. Дуккхамо цхьа а вовшийн бевзаш боцуш болу, гина а боцуш болу нах. Цхьаммо иштта олу, вукхо, иттамо, ткъано, бӀено и хӀума иштта ду олуш. Вовшийн бевзаш боцуш, гина а боцуш, цхьана меттехь Ӏаш боцуш, цхьана махкара боцуш болу нах иштта аьлча. Теша-кх хьо шеко йоцуш, и хӀума бакъ дуй. Иштта долчух олу мутаватир. Ткъа мутаватир хьадис шина кепара хуьлу. Мутаватир маьӀний агӀор мутаватир дерг хуьлу, дешнашца мутаватир дерг хуьлу. Дешнашца мутаватир дерг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу дешнаш, нисса цхьа кеп, нисса и цхьа дешнаш дуй, нисса и дешнаш дуккха мо кхин хийцам боцуш, нисса цу цхьа дешнашца и хьадис дийцина. Иштта долу хьадис чӀогӀа кӀезиг ду. Ткъа маьӀний долу мутаватир шолгӀа долу дакъа цуьнан. И муха ду? Бес-бесара ду хьадисаш, къамелаш. Делахь цхьана хӀуманах лаьцна ду-кх уьш. Масала, догахь Махди ву, цуьнан цӀе иштта-вуьшта хир ю, олий дуьйцу. Кхечу хьадисехь цуьнан хан мел хир ю дуьйцу. Кхечу хьадисехь иза пайхамар тӀаьхьенах хир хилар дуьйцу. Кхечу хьадисехь цуьнан хьаж иштта хир ду, олий дуьйцу. Кхечу хьадисехь иштта бес-бесара. Массо а хьадисашкахь ладоьгӀча хьуна гуш верг, вуьйцуш верг цхьаъ ву-кх. ХӀокхахь хан юьйцу, вукхахь шо ду, вукхахь мича вер ву, маца вор ву, мел вехар ву, иштта бес-бесара. Бийр болу тӀом, цо дохуьйтур долу эскар, кхидерг. Иштта маьӀний агӀор мутаватир олу цунах. И маьӀний агӀор мутаватир схьадеана ду Махдих дерг. Къуръан чохь хьахийна дац Махдих дерг. Хьадисашкахь деана ду. И цуьнан инкарло ечара иштта еш ю инкарло. Къуръан чохь хьахийна вац иза олий. Ткъа вайна Къуръан бен дац Дала даийтина. Хьадисаш хьанна даьхкийтина ду? И Къуръан деана волчу пайхамар деана дац вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьадисаш. Хьадисашна ахь инкарло йича, ахьа динах дукха йоккха киртиг дӀаяккха йиш хуьлу. Иштта хьадисашкахь дийцина ду Махдих дерг. Делахь дац цу хьадисашкахь цхьа деккъа, цхьаъ-шиъ хьадис хилла. Мелхо маьӀний агӀор мутаватир дарже кхаччал барамехь хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкина. Цуьнан цӀе шен санна хир ю, цуьнан ден цӀе шен ден цӀе хир ю, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш. Вуьшта аьлча, Мухьаммад ибн Ӏабдуллахь. Цуьнан шен цӀе Мухьаммад хир ю, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллахь хир ю, вай пайхамар цӀе Мухьаммад, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллахь ма-хиллара. Иштта хӀинца цуьнан билгалонаш я цуьнан куьцаш дийца ца гӀерта вай, цхьа коьртаниг билгалдаккха лаьара вайна кхунах. И Махди ву ша бохуш берш ма чӀогӀа дукха бевлла вайна. Уьш бевр а бу кхидӀа а. И бакъалла верг ван хье мел ло а, и кхайкхамаш совцур бац. Махди ву ша бохуш верг кест-кест волуш нисло. Вай къоман юкъахь ву, хӀинца а волуш а волуш, ша Махди ву бохуш стаг. Аьлча, хӀинца волуш верг Махди ву бохуш верг вац, Ӏийса-пайхамар ву ша бохуш. Ӏарбошна юкъахь, кхечу къаьмнашна юкъахь дукха нисло и кхайкхамаш сих-сиха. Махди ву ша олий цхьацца волуш. ХӀинца хӀара нисделлачера, цхьана дийнахь шайх Мухьаммад Хьасан дарсехь долуш, иштта умматера гӀело, бусулба нахана тӀехь лаьтташ дерг, иштта цхьа и агӀонаш юьйцуш хьехош дарс даха-кх тхан шайхаца. Нах дарс дӀадаьлча, цхьана шина-кхаа хаттарна жоп дала хьожур ву ша аьлла, куьйгаш айбина цхьацца шен долу хаттар луш, хаттар деш ву, цхьамма-шимма хаттар деш до тӀехьа цхьаъ ву куьг айбина Ӏаш. Шайхо иштта дӀа куьг хьаждой, хьо хӀун хатта гӀерташ ву олий, пурба ло цуьнга вистхила. Нах шайхо пурба далар царний дукха сихлой хӀора а вистхуьлучу меттана, хӀара вистхила ца волуш, чохь таппа аьлла хоьттий-кх. Верриге цуьнга дӀахьоьжуш ву, иза цхьа меллаша хьала а гӀаьттина, шен коьрта тиллинарг нисйина, шен коч охьахецна, иза пхьарс тӀера коч, пхьош хӀума нисдина, дӀа а хӀоьттина, до тӀехьа волу доккха маьждиг чохь. Шайхе дӀа мохь туьйхи-кх, со Махди ву аьлла. Дин маьждиг деладели, шайхо, маша АллахӀ, тхо хьоьга хьоьжуш долу мел хан ю тӀаккха, хьан волахь аьлла, дӀа вистхир ву вайша аьлла. ДӀавиги иза. Дарс дӀадаьлча до нах боцчу чу ваьккхина цуьнга, нахана юкъахь цуьнга шен Ӏовдал хӀумаш ца дийцийта, нахана цуьнах питана ца дан, нахах юьстах а ваьккхина, вистхила, хьан волу хьоьга тхо хьоьжуш долу мел хан ю, гуш ца волуш, хӀун деш Ӏаш вара аьлла. Шайхо дӀавиги. Иштта и кхайкхамаш сих-сиха хуьлуш лаьтташ бу, хедаш боцуш. Цхьацца Махди ву олий ша волуш. Ткъа хӀинца искусственный Махди эр дуй вай цунах? И гучуваккха. Махди веана аьлла дуьнен чохь питана доло хьожа етталуш белхаш а ду дӀадоьлхуш дерш. И бакъалла верг гучувала сахьт доцуш лаьтташ ду хьал дам. Делахь а и бакъалла верг воцуш, Махди ву аьлла питана гӀатто хьожа а ю, дика хенан дуьйна етталуш. Халифат кхайкхийна шаьш бохуш, цхьа нах буьйлабеллачу хенан дуьйна, цуьнан тӀаьххье кечбеш кечамаш бара Махди веана ала, керла питана айба. Делахь и кечамаш чӀогӀа дӀатийнера. ЧӀогӀа цу тӀехь толлуш, ладоьгӀуш Ӏаш вара со церан керл-керла долчу белхашка. Цара керл-керла цхьацца кхуьйсуш долу питанашка, я шеконашка, я нахана иштта цхьа тар долуьйту хӀуманаш дуй цаьрга. Ткъа и церан халифат бохуш йолу, и ИГИШ бохуш долу, и церан ловзар, и чекхдаьллачхьана, цхьа таппа аьлла дӀатийнера и гӀуллакх. ТӀаккха и дӀатийрах чӀогӀа шек а вара со. ХӀинца и дӀа а тийна, и дӀатер цхьа гӀуллакх, и питана кхин ца ойбуш дита бохку техьа, хӀинца цуьнан кечам беш берш? ХӀинца хьалхе дуьйна вайга ладоьгӀучарна хӀара къамел дуьххьара хир дац. И цигахь халифат бохуш, и ИГИШ, и гӀуллакх долийначхьана, ас хийла яздеш йозанца олуш билгалдоккхуш дара-кх иза. Кхунна тӀаьхьа Махдият кхайкхо кечамаш бу церан дӀабоьлхуш бохуш. Иштта и цу тӀехь церан дӀабоьлхуш болу гуш долу белхаш цхьацца керл-керла хӀуманаш, нахана шеконе, цхьа цу агӀор тар долуьйтуш юккъуш долу белхаша, уьш ша цхьа цӀеххьана соьцу церан. Уьш соьцучу хенахь чӀогӀа шекваьллера со гӀонах. ХӀинца и питана цхьа нийят хьаьвзина, ойла хьаьвзина, и ца айба ойла хила дӀатийна техьа, я и питана цхьа къайлаха, цхьа цӀеххьана гучудаккха дӀатийна техьа. Цунах ца кхеташ. Иштта схьадогӀуш дара. ХӀинца хӀара Палестинехь дерг хӀинца хӀара доладелча, хӀинца юха, жимма юха айба долийна и гӀуллакх. Цу Махди хьокъехь дерг. Ала гӀертарг хӀун ду вай, Махди ву аьлла цхьа мохь тоьхчахьана Ӏехадала дезаш ца хилар. Махди ву аьлла цхьа ара ма иккхина, цунна тӀаьхьахӀитта дезаш ца хилар. Цунах ду лардала дезаш. Цу хӀуманна питана кечдеш долу дика шераш ду. Нахана и жим-жима чудижош, нах цу хӀуманга хьежо агӀо бохуш долу, и питана схьадохуш долу дика хан ю. Цундела ца хаьа вайна, муха нисло, церан хӀун Ӏалашо ю дӀайиллина, хӀун ямартло, хӀун боьхалла ю керстанех дӀайиллина. ХӀинца халифат аьлла ма-дарра дуьнен чохьа, юха Махдият аьлла, кхин цхьа питана ойба, ца ойба, ца хаьа вайна. Цундела и хьуна хаа маца хуур ду, хьо Делан дине воьрзуш валахь, Ӏелам нахе ладугӀуш хилахь, хьайн Ӏакъидат Ӏамош а, йовзуш а хьо валахь. И ду оьшуш дерг массо а хьолашкахь, массо а питана юкъахь а. Дика ду тӀаккха. Коьрта долу хаттар кхоллалур ду-кх хӀинца. ТӀаккха муха хаа деза и бакъ волу Махди муьлхарг ву? Бакъ волу Махди гучуваьлча, и вуй и Махди вайна муха хаа деза, вай муха теша деза, тӀаьхьа муха хӀитта деза? Жоп дуй цу хаттарна? Жоп доцуш муьлха хаттар ду бусалба динехь? Жоп доцуш дерг дан дац хаттар. Жоп долуш ду. Билгало къеггина ерг ю. Кхин чӀогӀа къеггина хьуна билгало хилур йоцуш кепехь чӀогӀа къеггина билгало йолуш ю. ХӀун ю и билгало? И кхидӀа йолу билгалонаш амма юха искусственный эр вай. Нисъелуш ерш ю. ЦӀе хьайн ден цӀе Ӏабдуллахь ю, сан цӀе Мухьаммад ю, хьан Махди хила дага ма деънехь. ТӀаккха пайхамар тӀаьхьенах хила везаш вуй, пайхамар тӀаьхьенах ву-кх со аьлла. Халифат кхайкхо дагадеъча, цара ма-дарра. Цара халифат, ИГИШ бохучара халифат кхайкхайо аьлла. ХӀинца хӀокху сан къамелан тешна нах тахана дийна болуш бу-кх. Цара халифат кхайкхийна яцара, я кхайкхош ю аьлла, я кхайкхо гӀерта аьлла дуьйцуш дацара. Аса хьовсалаш цара халифат кхайкхош олучу хенахь. Амма муха хиндерг хууш вара со, вацара. ХӀинца вай ма-дийццара Махдин вогӀу бохуш цара нахана кхуьйсуш йолу, нахана юкъахь кхуьйсуш деш долу белхаш дуй нахана юкъахь. Иза белхаш халифат агӀон деш дара цара. Аса белхаш царна гуш дара билггала, уьш халифат кхайкхо аьлла, халиф ву ала, цхьа хьенех халиф ву ала тӀебогӀуш буй. ХӀинца и цара билгалваьккхинарг, халиф ву аьлла билгалваьккхинарг, аса нийса цу цӀарца бохуш дара, цхьа кхиниг халифат кхайкхо бохку уьш аьлча, халифат кхайкхо, масала, муьлхха бусалба стага болуш болу лаам бара иза, аьлла тарлора. Аса и цара халиф аьлла билгалваьккхинарг, ас цуьнан цӀарца баьккхинера билгал. Иза халиф ву аьлла кхайкхош хьовсалаш цара аьлла. Цара лелош долу белхаш цуьнан кечаман белхаш ду церан дӀадоьлхуш дерш аьлла цу хенахь. Йоккха хан ца елира юкъа цара иштта дӀакхайкхош. Ала гӀертарг, иштта кечам бо, керстанаха а бо, муьлххачара а бо, и шайн цхьа хӀума дан лерича, цу тӀе дахкале шаьш, иза ма-дарра дӀакхайкхадалле, кечам бо нах цу хӀуманах тешар болуш, я Ӏехалур болуш, нах цу тӀе богӀур болуш, нах гӀовгӀа йийр йоцуш. И кечамаш хӀинца, вай ма-аллара, шаьш хьалха чӀогӀа тӀетаьӀӀина Махьди хьокъехь бара, цул тӀаьхьа тийнера, хӀинца Палестинехь дерг доладелла, жо меттах бевлла. Ца хаьа, хӀинца церан Ӏалашо хӀун ю. И питана юха айбохка я Ӏалашо кхечу агӀор хьаьвзина церан. Амма муха хилахь а, и кхийолу билгалонаш, хьажа, цӀе Мухьаммад ма ю цуьнан, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллахь ма ю. Ма хьоьга а алур ду-кх. Хьоьга а алур ду-кх, хьайн цӀе Мухьаммад ю, хьайн ден цӀе Ӏабдуллахь ю. Муьлххачуьнга искусственный далуш дерг ду иза. А пайхамар тӀаьхьенах ма ву иза. Хьоьга а алу-кх, хьо пайхамар тӀаьхьенах ву. Хьайн бух гайта, хьо пайхамар тӀаьхьенах хилар аьлча, иман бац хьан гайта. Амма и цхьа зӀе охьа а яздина, хӀара ву аьлла. Цхьанне Ӏилман агӀор тӀетевжийла йоцуша, хьайн цхьа хетта цӀераш яздина. Цхьа 30-35 да вагар вина, тӀаьхьара Хьусайн, Фатимат, Мухьаммад аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн цхьа зӀе хӀоттайо-кх ахь. Далуш дерг ду иза. ТӀаккха хьаьж иштта хилар, вуьшта хилар, иштта дерриге нисдала тарлуш дерш ду. Амма далуш доцуш йолу цхьа билгало ю цигахь. И билгало хьахаялле хьалха олу вай кхин цхьа хӀума. Ӏелимнахе ладугӀуш вуй хьо? ТӀаккха хьо галвер вац хьуна. Хьайн паргӀат хила мегар ду хьуна. Са ийбалуш Ӏан дезар дац хьан. Вана ву техьа и боккъал Махьди я вац техьа и бохуш. ХӀунда аьлча и валахь, уггар хьалха и вуй хуур дерш Ӏелимнах бу хьуна, и вацахь, и ваций уггар хьалха девзина дерш Ӏелимнах бу хьуна. Иштта халифат ю бохучара, и цу уггар хьалха цу хьокъехь, и хиънарш, и билгалдаьккхинарш Ӏелимнах бара, делахь вай дацара-кх цаьрга ладоьгӀуш, я цара дуьйцург дош хеташ а. Цундела дуккха синош, эзарнаш синош охьа а даьхкина, хӀинца кхетта-кх вай. Кхин бӀеннашкахь зударий цхьана набахте а кхиссина, хӀинца кхетта-кх. Уьш цига дӀахьежийнарш хӀинца кхетта-кх. Кхетам хьан ца кхетта? Кхетта аьлла, охьахевшина-кх цхьа керла дерг доладаллалц. ХӀинца дӀакхайкхийта Махдият керла дерг. ТӀаккха гур ду хьуна, мила кхетта, ца кхетта. Халифат бохуш, цунна тӀехь мел хӀоьттинарг, хӀинца Махдиятана тӀехь хӀоьттина ведда воьдуш гур ву хьуна. Юхкинех керла байракх айбина. Кхунна тӀехь мел ца хӀоьттинарг тӀагӀут ду бохуш. ХӀинца кхеттарш буй уьш, юханехь юха кхетамера бевр бу. ТӀаккха и ловзар чекх ма даьллина, юха а кхетар бу уьш. Иштта ловзуш схьадогӀуш ду иза. Бахьана хӀун ду? Ӏелимнахе ла ца догӀар ду-кх. Ӏелимнахе ладугӀуш хьо вуй, билгалонаш ахь ларъян а ца оьшуш, цара шаьш лар а йина дерг доцург билгалдоккхур ду хьуна. ХӀара бакъволу Махди ву шуна аьлла дӀакхайкхор ду. Воцучу хенахь, хӀара бакъволу Махди вац шуна, хӀара аьпшик ву шуна, кхуьнга ла ма дийгӀалаш аьлла, иза а дӀакхайкхор ду. Хьуна цу Ӏелимнех дош хеташ хьуна хилчахьана, хьо цаьрга ладугӀуш хилчахьана. Хьайн паргӀат Ӏойла ю хьан даккха, Ӏелимнах мел бу. Ткъа билгалонах дерг аьлча, иза цхьаьнгге ялур йоцуш, Дала хилийча бен хилалур йоцуш йолу билгало, иза цхьа билгало ю. Бакъволу Махди и вуй хьуна хуур долуш билгало, иза цхьаъ бен яц. Шеко хир йоцуш хьан цу хьокъехь билггал хӀара и пайхамар вийцина волу Махди вуй, хьан дуй баа йиш йолуш, хьуна и вевзар волуш йолу билгало цхьаъ ю. Цундела Махди аьлла гӀовгӀа йола ма-еллан ахь дан дезарг, и цхьа билгало ларъеш Ӏехьа, Ӏелимнахе ахь ладогӀахь а, ца догӀахь а, цара дуьйцург хьайна дош хетахь а, ца хетахь а, хьо цара дуьйцучух шекваьллехь а, масане хуьлу. Я и Ӏелимнах дӀабевлла хилахь, мухха хӀуъа нислохь а, и цхьа билгало ларъехьа. Иза вай ваьшкара юьйцуш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь йийцина билгало ю иза. Вай ма-аллара, и йоцуш йолу кхин муьлхха а билгало искусственный олу цунах, я тарлуш ерг ю, я ша-шах нисъяла тарлуш ерг ю. Масала, Махдичух тера хьажа долуш дуккха адамаш хир ду дуьнен чохь. ТӀаккха цу стаге, цуьнан цӀе хийцина, цуьнан ден цӀе иштта ю аьлла, Махди вало-кх вайга цунах. Амма хӀара цхьа билгало иза ца яло цхьаьнгге. Кху дуьнен чохь и билгало хилийта ницкъ болуш цхьа а паччахь, цхьа а Ӏедал, Я цхьа а ницкъ а бан бац. Иза Делера бен хила йиш йоцучул билгало ю. Цундела и цхьа билгало ларъе ахь, и билгало гучуяллалца цхьа ког меттах дӀабоккхур бац алий. И билгало гучу ма яьллехь, тӀаккха байӀат де, тӀаккха МахӀди волчу дӀагӀо, тӀаьхьа хӀотта, ша дерриге кхидӀа. Амма и билгало гучуяллалц МахӀди ву аьлла, ара мел ваьллачух Ӏеха ма ло. Хьаьж-цӀахь, цу хьаьж-цӀийнан гонахьа, оцу хьарам чохь, ма гӀаттийна цхьана хана чохь и дукха питана. МахӀди ву ша аьлла, цхьаъ ара иккхина. Шеца шортта нах болуш тӀаьхьахӀиттина. Герзаца хьа ара иккхина, и хьарам го дӀа а лаьцна цу чу охьахиъна. Вай хьарамехь хӀинца хӀара сацо герз детташ тӀом бойла ма яц. Цунна кхин хӀун дан ца хиъна, цу чу хи хецна, цу хи чу ток тӀе Ӏоьттина, ток хецна, иштта йистехкхина цара цу хенахь цуьнца долчух. ХӀинца хьовсалаш, муха нисделла хӀара гӀуллакх, муха нисдина ду? МахӀди гучуволчу хенахь, хьадисехь ма-дийццара, хьаьж-цӀа оцу КаӀбан гонахьа гучувала везаш ма вай иза? ХӀан, гучувелли-кх хӀара КаӀбан гонахьа. КаӀба долччехьа гучуваьлла вара-кх хӀара, гучу а ваьлла, со МахӀди ву, вуй ваций, гойтур ду шуна вуй ваций аьлла, кара герз а лаьцна, хьа ара лелхина. Ма делла аша байӀат аьлла. Хьарам кертахь цӀий Ӏано питана дан гӀаьттина. Цундела уьш хийла нисделла а ду, кхидӀа а нисдала тарлуш дерг ду, хӀинца кеста нисдала чӀогӀа тарлуш, хьожа етталуш дерг а ду. Цхьацца дуьнен чуьра хуьлуш болчу хийцамаш, керла эгаш долчу хьолаш, шайн цхьацца Ӏалашонаш чекхъяхарх бохам бо уьш, и керста нах. Делахь, хьанна хаьа, церан хӀун нисло я церан хӀун Ӏалашо ю. Цундела ахьа цхьа билгало лар йоккху. И билгало гучуяллалц ког дӀабоккхур бац цхьана метте, цхьа МахӀди вац, цхьа байӀат дац. И билгало гучуеллина, хӀинца дукха сиха дан хьадалахь. ХӀинца дукха сиха кийча хилалахь байӀат дан, дӀаваха, кхидӀа дерригенна. ХӀун ю и билгало, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь йийцина йолу? МахӀди гучуваьлла КаӀбехь, Маккахь аьлла, и хезна, и баккъал МахӀди хилар Ӏелим наха тӀе а чӀагӀдина, цу тӀера дӀакхайкхам а бина, адам дерриге тӀехьаьдда, цуьнан байӀат деш, цига дӀагуллуш а долуша, эскар арадер ду. Иран агӀора эскар арадер ду. Дукха доккха эскар. МахӀдица тӀаме доьлху шаьш аьлла, цуьнца тӀом бан доьлху шаьш аьлла. И схьадогӀуш долу эскар Мадинатехула чекхдаьлла, Макка чу доьдуш схьадогӀуш ду и эскар, кхаа декъе декъна хир ду иза. Цхьа дакъа хьалха, важа дакъа юккъахь, кхоалгӀа дакъа тӀехьа. Иштта кхо дакъа дина схьадогӀуш долу и доккха эскар Мадинатах чекхдаьлла, Макка боьду новкъа, цу Макки чу дӀадоьдуш долуш, хӀокху кхаа дакъах юккъара долу дакъа дуй, латта кха а текхна, дам-дар, мича баха уьш аьлла, довр ду. Латтано дӀакъайлабаьхна, латта текхна дӀахӀаллакьхир ду. Ва гина шуна церах хилларг, уьш хӀаллакьхилар бохуш, и хьалха долу дакъа, тӀехьа долу дакъа вовшийн маьхьарий бетташ болуша, уьш а иштта латта кха текхна, уьш а хӀаллакьхир бу. Церах дийна вуьсур верг цхьа стаг ву. Кхин цхьаллиг цхьаъ церах дийна ца вуьсуш, дерриге и эскар хӀаллакьхир ду, и церах буха висина волу цхьа стаг, иза гӀур ву МахӀдина тӀе хабар эцна, цу эскарх хилларг дуьйцуш. ХӀинца МахӀди ваьлла аьлла гӀовгӀа дӀайоьдуш йолуш, цуьнца тӀом бан доьду аьлла арадаьлла доьдуш долу эскар Мадинатах тӀехдаьлла, Макки новкъа доьдуш, Макки чу кхача новкъа доьдуш долуш, латта текхна, и эскар хӀаллакьхили-кх, хӀинца билггал хаа ду хьуна, и цу Макки чохь верг баккъал волу МахӀди вуй. ХӀинца байӀат дан, цунна тӀаьхьахӀотта, кхидӀа долчунна кийча хила хьо, дог вовха хила хьо, хӀара шеко йоцург дуй хаьа. Амма и хилла даций, тӀаккха Ӏеха ма лолахь. И хиллалца сиха ма лолахь. ХӀара цхьа билгало ю хьуна, кхидӀа мел йолу билгало кхочуш хила хьуна гуш далахь а, хьо Ӏеха валур йоцуш йолу билгало хӀара цхьа билгало ю хьуна. КхидӀа мел йолу билгалонаш тӀехьа хьо Ӏехо йиш йолуш ду хьуна. И кхидӀа мел йолу билгалонаш иштта кхолла йиш йолуш йолу, нах Ӏехо йиш йолуш йолу билгалонаш ю хьуна кхидӀа мел ерш. Цундела хӀара билгало йовза а йовза, и лара а е и билгало. И билгало кхочуш хиллалца цхьана метте ког ма баккха, цхьа а байӀат ма де. Я сиха а ма ло, хӀара билгало хьан гучуяллалц. И цуьнан гучуялар сиха хила дезаш ду хьуна хӀинца вай дийцинчу суьртах хьо ма-кхеттара. Махди ваьлла, цуьнан байӀат деш бохкуш, цуьнах дерг дӀакхайкхийна. И хьан оцу юкъанна догӀуш ду хӀара эскар. ХӀара хӀинца Макки чуьра араваьлла, дӀавахана а вац цхьана Ӏаш тӀемаш дан, Палестине кхаьчна а вац иза хӀинца. Макки чохь ву хӀинца кхузахь. Гучуваьлла вара иза. ХӀинца кху чуьра араваьлла а вац, и Маккахь а волуш, цуьнан тӀелата догӀуш ду и эскар. Ала гӀертарг, цхьа хьан шерашкахь Махди ваьлла аьлча, цхьа шерашкахь хьан хьежа дезар долуш долу хӀуманаш дац хьуна уьш. Сиха. Цо, цуьнан царна тӀом бан хьо саготта валахьа, и тӀом бола а баллий, кхочуш хила дезаш дерг ду хьуна иза. Цуьнца тӀом бан даха арадаьлла долу эскарна тӀехь кхочуш хила дезаш дерг ду хьуна иза. Цундела сиха ма ло, Ӏеха а ма ло. Ӏехалур вац хьо нагахь девзаш валахь, хьайн Ӏакъидат Ӏамош валахь, тӀаккха Ӏехалур вац хьо. Кхунах дерг ма и Ӏехаваларе диллича, баш доккха а дац. КхидӀа вайна гур долу я Ӏехадала тарлуш долу даккхийчаьрга хьаьжча. Церах дерг тӀедогӀучу дарсехь хир ду вай, иза Даджалах долу питана дара. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай таханенна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.